Hello, sopi u le naote ho, nabonchauvin nikho pha. Tuni nikho hin phat chomcha kihoulimkhomna ana nei u hitin, hilaiya imu hi ahi ahile L Chajang houin ahi. Ama hi 31st May in halvam in ana um in ahi. 31st May halvam a ana um jou kal in, phat chomcha ti ding hin jongle, kum a sei dingin kum khat val jen pi hi ana kivil thei poi, ajeh chu hilai mun a chun nunglo kitna dinga hin phat chot tah ana kidelay man kha in, hijeh chun ana kilut jou tapon. Tuhin Pathen jal in nunglo ahitai. Akinunglo jou kal hin khosung vengsung ho jong hi ivetna hile akhul gam tan. Hijongle khul jongle Pathen jal in gam leiset jong hi ana hoidoh tan. Thingphung ho jong ana hoidoh gam tan. Thingna louna ho jong eng setset in ana um in akilut pat chungin. Hijeh chun ivetna hile lhaset jong aum vangin, mihem a sei dingin thingna louna chutah jongle vacha ham gin, chutah jongle gam a jong sa ana tam tan. Hijeh chun kipa jong aum in, lunghel jong aum in, lhaset set jong ana um in ahi. Hijongle gamgi ngah ho jong nungchon lou ding ti thupeh mangchan, chutah jongle igam leiset u nunglo tau hite ti mangchan ana kinunglo lut in, tuni chan hin Pathen jal in akimachal jing in ahi. Hilaiya imu hile waiting shed, L Chajang ilendoh ahile, hilai mun hi mitina dinga kicholna mun ana hin ahi. Hilanga kona hi hung kihungdoh ji a, ikhosung hin jotlutna lampi ahin. Tuhin vang akhul gam tan, khul jongle khosung mite ho, ana cheng ho hung utin, khosung ho hi suhtheng thei thei suhtheng pan tau hitiuvin, igam u hi hitia imoh dalhah diu chul mei dingin iphal pouve. Hijeh chun chul dinga iphal lou ahitah ahile, amitin in pan la dingin kigo cheh u hite. Hijeh chun in le lou ho hi veuvin, akhul gam tan, in ho jong, ipi ti sei ding ham, bomb ana chuhna jong hintin, chutah jongle ana kihal a hin, atamjo hi, 100 lah a 99% hi ase ana hi in, achim lha jing in, in dung ho chu, in mun ho hi ivetna hile, hampa dim tan, thingphung ho jong keh thei thei na keh tan. Hijeh chun, tu dinmun hi aphat ahi, isuhtheng phat u. Hijeh chun hung kile taun. Igam uvin ingah la louvin, mihem bangin sei kap thei hen lang lhase thei ding hile, alhasetna tampi um ding ahi. Ajeh chu eihon ihuhdoh jou pouvin, ihuhdoh jou louna chungchon uvin, tu dinmun hin akhul gam tan, nidang lai phat dang lai a vangkho ilutna hile, chapang akichem jong akimun, akap jong akijan, chutah jongle vacha ham gin ngei ho jong akijan, tu dinmun hin ilutna hile, ichoh jouse, nidanga ini kichepna mun ji ho, nidanga ini lhetna mun ji ho chu akimu thei tapon ahi. Hijeh chun, nam mipite ho hop min hin sei inge kating, igam leiset u tampi hi tu dinmun hin nunglo lou aum in ahi. Hijeh chun tu hi ikipat phat u ahitai. Igam leiset jouse u hi nunglo u hitiuvin, Pathen hatna songin malam no u hitin, igam leiset ho jouse nunglo tau hite. Hijeh chun tu dinmun a itup u, idoi u, ibimun u dettah ilhun masang seuvin jong hapan a ipan diu, igam leiset ho jong hi nunglo thei chan hi ilo diuvin, nam mipite ho jouse kahin temin ahi. Hijeh chun nam mipite hon jong nang lhang, kei lhang, amaho lhang ti khentumna umlouvin, pan hala in lau hitiuvin, gamgi ho a hin in mun kichan u hitiuvin, in sa thei leu hen, iti phat a pha ding hitam, town sunga jong nei u hitiuvin, thinglhang gam ho jong khopi sem tau hitiuvin, eiho Kukite hi min ihetnau khat hi, thinglhang mi kati ban chu i culture hi ivetna hile, lou lho thingpo. Hiche ho a hi muchi chi vu ho lou ho a hin tuva. Atamjo hi thinglhang gam leiset a kona khanglen ngen ihiuvin ahi. Hijeh chun ipu ipauvin ana losa. Chutah jongle eiho hi isei ivetna hile, i history u hi ivetna hile, gal hi ni le thum hi ina nei tauvin. Hijongle tu dinmun hin gam tampi hi chanin aumin. Hijeh chun khangthah ho jong hapan in panlau hitiuvin, nunao chapang kana ogin ho na ngai ngam u hinam? Isopi phai sunga kithat ho na lungmit a na gel ji lou u ham? Nunao chapang ka ogin te ho jong lunga na gel ji lou u ham? Isopi ho mona neilou thisan kiso ho na pohnat lou u ham? Chutah jongle isopi teniu min akiu tola akai ho jong na geldoh lou u ham? Chule isopi te piu alol kitana, akhut kisat tana, min chutah jongle kikai lele ho jong chu na lungmit uva na gel kha lou u ham? Na pohnat lou u ham? Na insunga lhung dingin gel uvin. Hijeh chun tu hi ikikhel phat mong mong u hitai. Ibola inampi sung uva hi kikhen tumna, kikhen telna, phung le changa ho pouva kikhenna inei jing u hitam? Hiche ho hi kikhel phat mong mong u hitai. Phung le chang ingailut ding ahi nai, hijongle inampiu ingailut masat diu ahi. Phung le chang sanga Kuki ingailut phat u ahin. Hijeh ihina chu mang dih ponte, hijeh chun inampiu ngailou hitin. Sum sanga jong inampiu ingailut diu ahi. Inampiu hi ithipi ngam u angaijin ahi. Gam le go nung huhdohna dingin jong thisan na ilodoh u angaijin ahi. Hijeh chun gam muna dingin jong thisan a mu angaijin ahi. Kap phat dingin phat tampi na kidilin. Hijongle iba kilo ding ham, achesa chu achesa hitai. Tuhin eiho kikhangthah hen lang, chutah le nam lamkai koi koi hijongle hin kigel pha thei leu hen deisah a um mama jengin ahi. Hijeh chun inampiu dinga ikineppiu tu dinmuna gam kingah hon, gam hi lo thei chan hi kalo uvin, igamsung ho hi kave uvin, kapuna thei mama jeng uvin ahi. Kamakho diu jong gel lou pum ti ding hitan tin. Ajeh chu mihem khat kihin, imakho a ipi ti kakivah ding ham, ipi ti kakisinsah ding ham, hiche ho chan gei jong gel lou khop ma, nampi ngailutna jal a kalsong kahi uvin. Hijeh chun nam mipite hon taona nei geldoh jing uvin. Panpi theina chan in jong nei panpi uvin. Isopi unau, India gamsunga cheng hen lang, chutah jongle US hen lang, Australia hen lang, ahilouva hile Israel lang hen lang, hoilai lai muntin gamtin a um isopi u le naote hon jong panpina thei chan in nasopi nau le naote ho hi nei hin panpi jom jing uvin, ajeh chu igam lo diu tampi akivat nalai jin ahi. Hijeh chun tu phat a ilo lou uva hile phat khat le igei sang diu ahi. Imelmate uvin gam leiset ho abolna ho hi pohnat aum mama jengin, lainat jong aumin, igel a hile thangtom jong aumin. Ijeh a hi phulah ding hi Pathen khut in aum nai, amasapen a Pathen hi ngaitao diu. Hijongle Pathen hi ngaitao teng ule itoh diu, ipat diu, chuteng chutah le Pathen in eihin panpi diu ahi. Natoh bei a tahsanna chu athisa tobang ahin. Hijeh chun na itoh teng ahile aga akimun, itoh louva ahile aga akimu pon ahi. Hijeh chun tu hi aphat ahi, gam nunglo phat. Phat chesa ho a ithemmo nau ho jouse jong ikingaidam to phat u ahitan. Nang hiti, nang khuti tia ikithemmo na ding ho chu ihol uva ahile inampiu hi nana jing ding ahin ahi. Hijeh chun tu dinmun a nang hiti kei khuti tia kiseiset, kidemto, kimitthip ho jouse ipailhah diu, kioimo tona hi ipailhah diu ahi. Eiho te hi kavetna ahile pasal ho hi alungneo itam uvin, numei dan in aphunse itam uvin, mi themmo na ding leile hol itam uvin, hiche ho hi ingah gangchal diuvin temna kahin nei jin ahi. Tu phat na hi igamsung u inung lolut lou uva ahile phat khat teng le itu icha teuvin eiho ihin oimo diu ahi. Oimo a iumna lou diuvin tu phat hin kipan loi u hite. Phat le nikho jong hung chalchal in tin, Pathen in phasah ahile ikipat uva, Pathen henga hatah uva itao uva, natoh jong toh itho uva ahile, Pathen in ilungtup u jong eihin peh diu vin tahsanna lentah jong kanei in ahi keima tah in jong. Hijeh chun tu dinmun a sum le pai a ikitah lou uva, chutah jongle inatoh uva ikitah lou uva, ithusei lasah uva ikitah lou uva ahi ahile nam lamkai ho, nangho jal a nampi na ding, nangho jal a ilungtup u jong imolso lou diu. Amavang nanghon Pathen natahsan uva, Pathen songpuma na natoh uva, Pathen songpuma nanam mipite ho hi neipuihui uva, chutah jongle gamgi ngah ho jong neitilkhou uva ahi ahile, hahnante mihem, mihem a dingin hiche ho chu. Hijongle najo chan uva pan nalah uva ahi ahile, lolhinnan eijui diu ahi. Hijeh chun iumna mun cheh uva kigeldoh tou hitiuvin, nam lamkai ho diuvin jong tao u hite. Amavang nampi natna sunna thei lamkai aum khah ding, amahon angahna thei diuva joh tao ding ahin ahi. Hijeh chun nampi natna boldoh thei, nampi dinga kipalna boldoh thei chu kei hihen lang koi hijongle ingah diu ahi. Hijeh chun nampi damna dingin ikipunkhom angaijin, nampi damna din Pathen henga hatah uva itao u angaijin, nampi damna dingin kilungkhat tah a na itoh u angaijin, nampi damna dingin Pathen henga tantih neilouva itao diu, Pathen songpuma hapana ipan diu hi ahin ahi. Hijeh chun sopi u le naote, iumna mun cheh uva damsilsel u hitiuvin, nampi a dingin hatah uvin tao u hitin, nampi a dingin jong pan halah in ijo chan uvin lau hite, kakipah e.